Wate heganga yokorie kirogo kyo bwa MCA hase eward ya Sengera Bosoti Jared Jameri nigatebire buna nerebuya abarai goikirene chira cyabo ekibarire tabananchi chinga kiche chi campaign ka okwana sense mu ya sameta chinga kicho kumerana elyo kobanga buna abago chakya e campaign litkoria rero hase bunge abo machoke chache nigo Nyameri ha bosebini atogirie humuske matiangi ase egasi yae engia iyo akorete inse yoborai bwaye buna omwaziri nkiugoja gukora amang'ana atatu bono ndigete kubate inga rituku ria rero ntubwate umuyigo monene bomachoge chache oito kore tokoruka ng'a operation Linda Matiang'i mumaite na gusiga iga we have a privilege ya kipekee konyoru umwana itu okoegwa eticket ndeze gwakishira abantu baitu ng'ana rero gocha koegwa eticket ya United Opposition ekiagera tari tumwanje tubunaba gusi lakini egasi eria akorete for instance egasi akorete kararenga ase nini information enga naero turusiti analog agatwira digital mumanyete genta akorete kararenge transformation akorete kararenge education amatemu tu ale kuganyaka tu agokora KCB twaganya mpaka ekara twakolere Christmas na ria matemu agocha kosoka but he did within a week na chenjeti amang'ana y'ekigari cyari ko bariuka boni kari inde yonse onye mokora kigari kipasi cy'esukuru ekibekire rangi ya yero eri ni initiative y'umweshimiwa Fred Okengo Matiang'i genda ase ntire na kolete gasingia akarenda amang'ana ng'a Buy Kenya Build Kenya chibese chinenge cha kwanda isiko bokuruminga ne cyanga tukukora kubitsisi cyisiko yet we have industries here we have abana ba YouTube youth gani bakorigas basuna cyanga so that revenue nandera na Kenya so injini mbwate muna cyare kunonga nyame oteba nga Matiang'i naise bono rero ngunjukana turubwa cyoke cyacu yonse otebya abantu baminto nga Matiang'i niho nki akorire nande bone bende tusibole Matiang'i agende sikari gikibira tane gutebira gusiga ntubono turi gusiga kwa nabantu ntubono ntumotegete gusiga on behalf of him ntubono tokobera agatukwana nabantu bari